Perkenalkan, nama saya Tesalonika Valindri Mokalu, NIM 2014-201116, kelas A3 Keperawatan semester 3, dan saya merupakan mahasiswi aktif Universitas Pembangunan Indonesia Manado, Fakultas Keperawatan, Program Studi Ilmu Keperawatan. Video ini saya buat untuk memenuhi ujian akhir semester mata kuliah Keperawatan Medikal Bedah. Saat ini saya akan menjelaskan tentang terapi fisioterapi dada dan batuk efektif. Fisioterapi dada adalah tindakan untuk membersihkan jalan nafas dengan mencegah akumulasi sekresi paru. Fisioterapi dada merupakan tindakan keperawatan yang dilakukan dengan cara postural drainase, clapping atau perkusi, dan vibrasi pada pasien dengan gangguan sistem pernafasan. Nah, batuk efektif sendiri adalah suatu metode batuk dengan benar di mana dapat menggunakan energi untuk batuk dengan seefektif mungkin sehingga tidak mudah lelah dalam pengeluaran dahak secara maksimal. Perkenalkan, saya dengan perawat Tessa. Saya yang bertugas merawat ibu di ruangan ini. Apakah benar ini dengan Nyonya Erika? Pada saat ini saya akan melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif. Dilakukan dengan dua cara. Yang pertama, perkusi, vibrasi, dan yang kedua, postural drainase. Apakah ibu bersedia? Nah, tujuan dari tindakan keperawatan ini untuk melepaskan mucus atau lendir dari bronkiolus dan bronkus serta mengalirkan sekret. Mohon maaf sebelumnya ya Bu. Bisa ibu berdiri. Pada saat ini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada. Yang pertama dengan cara perkusi. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Nah, yang kedua dengan cara vibrasi atau digetarkan. Tarik nafas. Buang perlahan. Tarik nafas. Buang perlahan. Tarik nafas. Buang perlahan. Tarik nafas. Buang perlahan. Adalah dengan cara postural drainase. Tarik nafas. Buang. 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 Bu, Ibu boleh keluarkan dahaknya. Apakah lebih mendingan, Bu? Baik. Yang kedua, batuk efektif. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Tarik nafas. Tahan. Batukan. Baik. Baik Bu, pada saat ini saya telah melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif. Jika Ibu memerlukan saya, silakan hubungi saya di station atau ruang perawat. Terima kasih. Halo teman-teman semua, siapa nih yang punya cita-cita menjadi seorang perawat? Berbicara mengenai program studi keperawatan, tentu kita tahu bahwa Prodi ini adalah salah satu jurusan favorit di Indonesia dan juga merupakan cabang sains yang berkembang pesat dalam peradaban manusia.
Dan bukan cuma itu, masih banyak lagi fakultas-fakultas terbaik yang ada di Universitas Pembangunan Indonesia, seperti Fakultas Hukum, Teknik, Pertanian, Sosial, Ilmu Politik, dan juga Sastra. Telah banyak loh lulusan-lulusan terbaik dari UNPI yang sudah mendapat lapangan pekerjaan yang menunjang, khususnya program studi keperawatan UNPI. Juga bekerja sama dengan negeri Jepang loh. Jadi tunggu apa lagi? Mari bergabung dengan Universitas Pembangunan Indonesia. Terima kasih.